Mus yos hav zoov, mus ntsib raug dab phim nyuj vais. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj xwm txheej ntawm no uas yuav coj rov qab los mus tham rau peb tau mloog ua ke dua thiab. Kuj zoo siab hais tias nej tsoom mloog nej tseem muaj sij hawm tig rov qab los mus koom nrog rau kuv txoj kev tham xwm txheej tham dab neeg ntawm no dua. Es nyob li zaj ntawm no los kuj yog ib zaj uas lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai heev li, thiab yog xa tuaj ntawm ib tug yawg laus uas nyob rau sab Moos Oo pem Moos Cab ntawd. Es nws tau muab xa tuaj li no hais tias, nyob rau puag thaum xyoo 1978 ntawd, ces nyob rau lub zos los yog lawv hu tias lub roob Tsa Tws no mas, kuv kuj ho tsis nco nug hais tias yog nyob rau sab twg lawm, tiam sis yeej hais tias nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd mas tsov rog twb tu tag los yog li Nplog hais tias xoom qham twb yug nyis lawm ces twb tsis muaj tsov rog lawm no na. Ces txawm muaj cov kwv tij Hmoob lawv sib sau los mus nyob rau hauv lub roob los yog lub zos roob Tsa Tws no mas yeej coob heev li, muaj kwv yees li ntawm 30 tawm yim ntawd. Ces txawm muaj peb tug me kwv tij mas peb tug no no mas, tus hu ua Lauj Tuam thiab tus hu ua Nkaj Neeb no mas nkawd yog ib tug niam ib tug txiv yug, ho tus hu ua Riam no mas yog niam ntxawm thiab txiv ntxawm yug lawm. Ces lawv txawm mus npaj nyob rau xyoo nyuag ntawd mus luaj tau ob daim teb nplej. Ces lawv ob daim teb nplej no mas tsis yog hais tias ib daim nyob ib qho na, luaj kiag ib lub tiaj zoov ces kem nruab nrab ntau maum phua ntau ciam rau xwb ces ob daim teb nplej ces yog koj tuaj deb saib ces yeej zoo li ib daim xwb. Tiam sis ob lub tsev teb mas nyias yeej ua rau nyias daim teb nplej. Ces nyob rau lub caij ntawd tab tom poob rau lub 8 hli ntuj uas tus niam nplej txhawv zom zaws tab tom ntaus cua ntxiag, es zoo zoo mus dob las tej nroj ntawd kawg nkaus li. Ces lawv txawm mus pw pem teb las nplej no los mas nyob rau lub caij nyoog ntawd tiam sis lam hais tias mus las nplej no xwb. Tej niag teb hav zoov ces yeej tsis tshua fab pes tsawg ces mus tu hmab txiav tsawb thiab nthua hauv paus xyoob dog dig xwb. Ces thaum lawv mus muab ua li no tag ces tab tom hais tias ob peb nyuag hnub ntawd ces yeej tsis tshua los nag lawm, lub ntuj los yeej muaj ntsis kas thiab ces tus tij laug uas yog hu ua Lauj Tuam no nws txawm hais rau Nkaj Neeb hais tias kwv, koj sim mus tim tsev teb tid es yog hais tias txiv Riam thiab ntxawm Riam lawv tseem nyob tid es lawv tsis tau mus tsev no ces koj hais kom txiv Riam txhob maj tso es npaj es twb nqa phom tuaj thiab ces peb mus yos hav zoov li ib ob hmos pem roob loj pem tso peb mam li rov qab los no mas. Lub roob uas lawv yuav mus yos hav zoov ntawd no mas lawv muab hu ua Roob Ntseg no lawm thiab na, nws ho tsis yog hu tias Roob Tsa Tws li lawv lub zos lawm thiab. Ces thaum tus kwv Nkaj Neeb mus hais li ntawd rau tus kwv Riam tim nws daim teb tag ces ib pliag zoj xwb ces nkawd ob leeg txawm tuaj ua ke rov qab rau tim Lauj Tuam lawv tsev teb tim no ces lawv tuaj tham mus tham los ces Lauj Tuam thiaj li hais rau nkawd hais tias, hu koj tuaj no ces yeej tsis muaj dab tsi, liaj teb los muab ua tag, tej niag teb hav zoov los kuj tsis fab pes tsawg ces mus nram tsev nram zos los mus nyob xwb ces mus los tshuav niam qaib txiv npua ces laj laj ceeb laj ntaus npua thiab ntes tej niag qaib no mus txog nram zos laj laj rov qab coj tuaj ces cia peb mus yos hav zoov li ib ob hmos tej no rov qab los tso mam li ntaus niam qaib txiv npua tej rov qab mus nram zos hnub puav tej qoob loo siav no ces peb mam li rov qab tuaj muab. Ces lawv peb me kwv tij kuj tham li no ces lawv txawm npaj ces tag kis ntawd noj tshais tag ces kho phom ib tav su. Ces kho phom tag ces noj su tag ces cov poj niam txawm ntim ib leeg ib qho nyuag txhuv ces lawv txawm nce ntawm teb ntawd mus rau pem luag teb mas txoj kev yeej yog mus pem luag teb rau puag pem lub roob ntseg pem lawm. Ces mus ntawm teb rau pem roob ntseg mas yeej tsis deb no na, koj tuaj nram tsev teb no ntsia mas yeej pom tib lub roob loj loj tsaus nti, huab ntsauv tsawv nag tshauv tshia tshi pos huab zig pem. Koj ntsia mas zoo li tsis deb tiam sis ntse ntse thiab nce nce toj mas hais mas thiaj li npaum li yog tej laus dag ib txwm dag yus hais tias nce cuaj plag toj no ces yeej yog tias deb kawg nkaus li, lub roob ntawd los yeej yog ib lub uas ntse ntse thiab. Ces koj tuaj nram no ntsia tsis deb tiam sis koj mus nram teb nram no mus txog rau pem roob ntseg pem mas yeej kwv yees li 4 xuab moos mus rau 5 xuab moos kev thiab no na vim nws nce toj heev. Ho yog thaum koj rov los pem roob ntseg los rau nram teb no ces tsuas thaj tsam li 2 xuab moos xwb ces koj los nkaus nram teb no lawm. Ces thaum no lawv peb me kwv tij no lawv thiaj li sawv sim sawv kev tseem ntawm tsev teb los yog ntawm teb ntawd mus. Ces lawv mus txog rau pem roob ntseg ces lawv txawm mus tho thws tau ib qho nyuag chaw ces yeej hais tias teb chaws ntawd ces yeej muaj tim tswv looj koov thiab yeej muaj tej nyuag dab npab ntev tej no ces lawv yeej txuag txuag txiav dej txiav taws ua zaub ua mov noj los yeej txuag txuag thiab tua tau nas noog los yeej tsis plhov yeej tsis hlawv li, tsuas yog muab coj los rhaub dej hlab los yog haus xwb yeej tsis ci li no na. Thiab yeej tsis lam yuav zoo mus rhaub roj txig txig txeg txeg thiab rhaub tej nyuag qub zaub uas tsw kub hnyiab ntxiag li. Ces thaum lawv mus txog rau pem ces tus kwv Nkaj Neeb txawm hais rau Lauj Tuam thiab Riam nkawd tias, Ob tij laug, tseem nco tuaj txog teb chaws no pom toov laj pawg lug li no mas tseem nco thaum yau es peb khiav caij fab es cov laus lawv tsis muaj dab tsi rau peb noj es lawv mus tho toov laj ua mov toov laj rau peb noj mas nco txog tej no mas nqhis mov toov laj kawg li es ib cheeb tsam no los toov laj ntau ntau thiab ces yog neb tsis xav li cas ces kuv mus tho ib tug toov laj coj los ua mov toov laj rau peb noj ib pluag seb zoo li cas seb puas qab li thaum peb yau es cov laus ua rau peb noj ntawd. Ces lawv yeej nqa ib rab nyuag me nyuam taus thiab no los mas thiaj li tau nim no txiav cov ntoo loj es tsam ib ntsis tej qhov chaw pw phom sij ces sib thom dhos li nkauj npua pw. Tiam sis nyob rau lub teb chaws thaum ntawd ces yeej tsis tshua muaj dab muaj tsov heev lawm, tsuas yog tseem muaj tej nyuag dab qus dab phim nyuj vais tej no lawm xwb, ho tsov los yeej yog muaj tsawg nyob rau sab teb chaws ntawd ces neeg coob coob thiab ces yeej tsis tshua muaj lawm. Ces thaum no tus kwv Nkaj Neeb no nws thiaj li mus tho ib tug toov laj no na, mas tho mov toov laj los yog ua mov toov laj noj mas nej ib tsoom mloog sawv daws cov tub cov ntxhais kuv ntseeg hais tias nej yeej tsis tau paub hais tias toov laj no nws kuj zoo ua mov noj thiab. Mas kuv yuav piav me ntsis txog ntawm kev ua tho toov laj ua mov toov laj noj rau peb mloog tso, peb mam los mus mloog rau tom ntej. Mas toov laj no no mas koj mus tho yog koj xuas taus tho ces koj tho ob peb taus ces kom haum nkaus lub qhov kom haum li koj rab taus mus rau hauv xwb. Ces yog thaum koj rab taus es koj tho mus kawg nkaus tus hniav taus rau hauv lawm, es yog hais tias rab taus thaum koj thau los es dawb paug xwb tsis muaj dab tsi lo li ces tus toov laj ntawd ces ua li tej laus hais nws tseem tsis tau rog nws tseem yuag ces koj tho tau los los koj coj los ua ces yeej xiam pov tseg xwb tsis tau mov toov laj noj li. Ho tus twg yog tias koj xuas taus tho ib pliag es koj rab hniav taus lo dawb paug npaum nkaus kua ntxhais lawm ces thaum no ces tus toov laj ntawd nws rog heev lawm ces koj thiaj ntov tus ntawd coj los phua ces los ua thiaj tau mov toov laj noj. Ces koj ntov tau ces koj muab coj los mus phua ua ob txaug li koj phua xyoob tej no. Ces koj mam txua ib tug zoo nkaus tus dauj tuav ncuav tiam sis pem lub hau mas tws ntse ntse li rab piab ces koj mam coj los mus tsuav li yus tuav ncuav ces thaum tuav tau tsheej niag pawg lwj ntxaws li no saum tus toov laj koj phua saud ces mam muab coj los mus lim rau tej phiab los yog tej tais tej thoob ces koj mam yuav cov txo hauv li cov kua ntxhais ces koj mam muab coj los mus ziab qhuav ces thaum no koj mam li muab ncu ua mov noj los tau. Ho koj muab tso rau tog raj xyoob ua mov raj noj los yeej qab yam nkaus li. Mas peb cov laus thaum ub mas ua mov raj los yog ua mov toov laj noj mas peb ua li ntawd xwb. Ces Nkaj Neeb thiaj li txawm mus tho tsuag tsuag tau ib tug nyuag toov laj nyaj luaj nkaus li cov tsu loj ntawd coj los mus phua ua tau li ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces thaum lawv taug kev nram no tuaj mus ces lawv yeej tua tau yog zoo nkaus hais tias tua tau ob tug ncuab thiab no los mas. Vim lawv kuj nqa ncuab mus pem liaj pem teb ces yeej nqa ncuab nqa mus pem hav zoov thiaj tau coj mus dib coj mus tua tej no coj mus cuab. Ces lawv pw hmo ntawd ces ib tsam ib tag hmo tej no ntag ces tus tij laug hlob uas yog Lauj Tuam ntawd txawm npau suav hais tias muaj ib tug pog laus los hais rau Lauj Tuam no na. Raws li tus yawg laus uas piav zaj xwm txheej no rau kuv mas nws hais tias tus pog laus los ua npau suav rau Lauj Tuam ntawd mas ntxim yuav yog lawv cov pog koob tej no lawm. Txawm los ua npau suav rau Lauj Tuam hais tias, Me tub, nej tuaj yos hav zoov los sav, nej tuaj txog rooj teb no nej puas paub hais tias tim tswv heev heev looj looj koov li, thiab muaj tej nyuag neeg uas tsis mloog lus tawv tawv ncauj thiab siab phem phem coob coob li es nej tseem tuaj ua dab tsi? Puas tas yuav tsaus ntuj es lawv twb los mus saib nej lawm, lawv twb los mus nyas nej, los mus tsom xauj nej, es nej tus ncuab twb quaj quaj ne, nej tsis hnov los ua li cas? Mas kuv yog nej pog mas txhawj nej heev, kaj ntug tag kis nej cia li sau khaub sau tsuag rov qab los mus tsev xwb, nej txhob pw ntawm tej chaw no tsis zoo pw. Ces Lauj Tuam kuj tsim dheev los, o, cas npau suav los yog ntaus ib tug kub hnyiab zoo li ntawd li. Ces kaj ntug ces Lauj Tuam thiaj li hais rau Nkaj Neeb thiab Kwv Riam nkawd tias nws ntaus ib tug kub hnyiab zoo li ntawd es seb nkawd ob tug ua kwv nkawd yuav hais li cas, lawv rov qab los mus tsev los yog twb tuaj txog lawm ces yos ib hnub tso. Ces ob tug kwv los kuj tsis ntsib phom sij dua los mus ces nkawd kuj ua siab loj nteev thiab no los mas. Ces nkawd txawm hais rau Lauj Tuam tias nyaj tsis muaj dab tsi, hav zoov hav tsuag ces tej zaum yus tuaj txog ces muaj kev xav ntau ntau ces zoo li ntawd xwb es tuaj txog ib zaug lawm ces cia yos tua tsiaj hav zoov ib npluas seb zoo li cas tso. Ces lawv kuj lees hnub ntawd ib hnub nkaus kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi rau lawv thiab. Tiam sis tiag tiag nyob rau lub zoov no mas yeej muaj ib tug dab phim nyuj vais nyob rawv lub zoov no, uas yog nyob rho tej npaug toov laj npaug txoob los tej plawv vam leeb plawv kav thaaj noj nyob rawv rau lub zoov no, xyov nws nyob nws thaum twg los mus lawm. Ces lawv lees hnub ntawd ib tsam yuav luag tsaus ntuj kwv yees li thaj tsam 4 moos xwb. Ces Nkaj Neeb thiab Riam nkawd tab tom ua ua cov niag mov nim no toov laj rau hauv qhov cub muab ua mov raj no los mas. Ces Lauj Tuam mus lees los txog ces nqa tau ob nyuag nas los pov rhees rau ntawm qhov cub ces txawm hais rau ob tug hluas tias neb txhob muab ob tug nas no hlawv na, neb txhob muab hlawv los yog txhob muab cig, es neb maj mam rhaub dej rau tog raj xyoob ko muab coj los hlab dob ces muab haus noj xwb. Nyob teb chaws no ces yuav tsum txuag me ntsis. Ces Lauj Tuam txawm hais li tag rau ob tug hluas ces lawv sawv daws zaum ces yeej sawv daws tsij taws rau qhov cub ces lub niag caij ntawd los yog caij ntuj nag thiab ces ncho pa puj pauv thiab los mas. Ces ua cas thaj tsam 4 moos tej no uas tshuav li ib hlua nyuj tim npoo ntuj xwb ces hnub poob qho lawm. Ces ua cas hnov ua kig kaug kig kaug kig kaug no pem lawv qaum tsev tuaj mas sawv ib tsob niag ntoo qhuav ntshe luaj muaj ib puag no nyob rau sab pem tsob niag ntoo qhuav ntawd mas xyov yog nws laus dhau lawm es nws qhuav lawm es nws dam pom los yog xyov yog xob tua es nws dam li no na. Mas yav ntsis ces txawm dam ntog toj ntawd rau ib theem nram hav lawm ho tshuav niag hauv paus ntoo nyaj siab txij nkaus nthab tse tej no. Ces loj tsawv nyob pem lawv qaum chaw pw ces pheej ua kig kaug kig kaug kig kaug no pem tuaj li tej miv sim rau es yuav tom nas ntawd. Npaib dab tsi pheej ua kig kaug kig kaug pem tuaj ne. Ces Lauj Tuam ib nyuag txav tom ntej xauj zoj, ua cas twb tsis tau tsaus ntuj, tug mab dais txawm sib txog ntawd lawm thiab no lauj. Tiam sis tiag tiag mas tus ntawd tsis yog mab dais no na, tus ntawd ces twb yog dab phim nyuj vais lawm. Ces Lauj Tuam nyuam qhuav rov qab nam ntiag los nram tsev no nthos nkaus tau phom xwb, pom dub muag zoog yim pliag xwb tam sim nqis plhuav pem lub hauv paus ntoo qhuav pem ncaj nraim dhau plaws ntawm lawv ntug cub ntawd, ua pluag tshauv ya dawb vog nce hlo rau ib tsob ntoo nrad lawm thiab ntag. Nce hlo rau ib tsob nyuag ntoo yeej loj tsis tsawv lawm, ces nreeg hmab hnyo tsaus nti rau saud. Ces niag mab dais txawm siv nce ceev ceev khiav ua nws hmab co nto ploj ntais saum koog niag tsaus tsaus saud lawm. Pab ua cas yuav mus ceev tag npaum no, nyuam qhuav nthos tau phom xwb txawm siv ploj saud lawm. Ces tus kwv Nkaj Neeb thiab Riam nkawd los yeej pom tib si ces nyias sawv tsees nyias nthos nyias rab phom no na. Ces Lauj Tuam thiaj li hais rau nkawd tias, nyob twj ywm ob tug hluas, cia kuv mam tua, kuv yog tus hlob kuv paub tab zog, cia kuv mam ua ib teg qoos qoos rau xwb seb zoo cas. Tiam sis thaum ntawd mas sib ntxhi yuav xwb no hais tias tsam mab khiav thiab, ces lawv los yeej tsis nco qab ceev faj hais tias tsam tus ntawd yog dab phim nyuj vais thiab no na. Mas nyob rau ntawm lawv lub tsev pheeb suab ntawd rau nram tsob ntoo uas tus mab dais khiav mus nce nrad mas yeej ib nyuag qho no los mas yog tua poob nrad ces tus mus pem no mus nrhiav nrad ces tus nyob pem tsev no ntsia yeej tsis pom tus nrad lawm no los mas yeej fab tsawv lawm. Ces tus mab ib sij tawm plaws ntawm qhov do zog rov qab ploj ntais rau saud lawm, zoo nkaus muaj zes nyob saud. Pab tsis yog muaj zes nyob saud los ua li cas peb rauv taws pob pob ntshe nws nqis los pob ob yawg. Ces Lauj Tuam ib nyuag txav zog nram hav li peb dag tus mab tab tom nqis lias saud los Lauj Tuam teb phom AK rau ua nws tus mab dhia rhees. Mas ib tsoom mloog sawv daws, tua tsiaj hav zoov mas yog ua tsiaj me txij tus mab tus liab tus cuam xwb. Mas yog koj tua poob saum ceg ntoo xwb mas tsuas nrov rhuaj nrov tauj no xwb na, yeej tsis lam nrov poog npaum nkaus li koj tso ib lub taub los yog npaum nkaus koj tso lub hnab tsaj nrad li na. Ua li cas tus mab ntawd es tib phom rau poob nrov poog npaum nkaus li tej laus hais tias dais tso taub los yog dais zaws nplob saum ntoo los li. Npab cas tus mab no yuav mus poob muaj ceem ua luaj li. Tej zaum lub caij no los caij ntuj nag thiab ua li tej laus hais, mab dais rog los mus tiv no rau lub caij ntuj nag lawm thiab ces ntshe tsiaj rog rog thiab ces zoo li ntawd xwb. Ces tua poob thav xwb ces ob tug hluas uas yog Nkaj Neeb thiab Riam nkawd txawm sib huas hnyev cuag ob niag dev mus rau nrad mus khaws no los mas. Mus txog nrad ces nrhiav npaum li cas los cas tsis pom li, dub lug xwb. Npab tua saud los ncaj nraim twb poob saud rau qhov no nrov poog ntag na. yeej tsis pom ib tsob nroj qaug, yeej tsis pom ib tug khaub lov li ntag, yeej tsis pom tus mab li. Ces ob yawg nrhiav ntev loo no lauj, ob yawg nrhiav ntev loo ntshe yus haus ntev li yus haus tag ib tug luam yeeb ntawd ntag mas yeej ntev tsawv lawm, tsis pom li. Ces Lauj Tuam txawm xuav kauv rau Nkaj Neeb nkawd hais tias, cov laus thaum ub mas mus yos hav zoov mas yeej tsis lam sib hu li na, yuav tsum xuav kauv thiab tua phom sib hu nkaus nkaus xwb. Ces Lauj Tuam txawm xuav kauv rau ob yawg hais tias, puas pom? Ces ob yawg txawm teb tias, tsis pom li. Ces Lauj Tuam txawm hais rau ob yawg tias, xuav rau ob yawg no na hais tias, tsis pom ces los pem chaw no dua no. Ces ob yawg ncaj nraim rov qab los ces puas pom ob tug hluas? Ub, tsis pom li tij laug, wb ntsia ntsoov koj tua mas poob tib tug dub lus, yeej hnov nrov poog rau nrad lawm na, cuag dais zaws nplob xwb na, ua cas mus txog tsis pom chaw dub lug xwb. Ces Lauj Tuam lub ncauj tsis hais los nws lub siab yeej xav tau tias, ob, tej zaum tus no ntshe yog ib tug zoo tsiaj lawm, tsis yog tej mab ib sim neej li. Mab mas yog koj tua poob nrad lawm mas, yog tsis tuag khiav lawm yuav tsum pom ua lw ua luas ntawm tej thiab yuav tsum pom ntshav los lawm. Ua cas ob tug hluas yuav mus tias tsis pom ib qho dab tsi li, mas txawv dhau lawm, tej zaum tus no tsis yog mab. Kav liam puam chawj ob tug hluas txhob nrhiav lawm, tej zaum raug tsis zoo chaw nws khiav lawm xwb. Ces lawv kuj cia li puam chawj lawm. Ces rov qab los ua hmo noj ces noj hmo tsuag tsuag tag nrho, tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb, txawm sis cuab ntua lub suab zoo nkaus cuab npua pog nram kwj ha tuaj ntag no na. Txawm sis cuab kiag lub suab cuab npua mas nqhuab nplho ho nrov li nrov puag nram kwj ha mas yeej cuab iu no, nyob nyob ib pliag rov qab iu no, nyob nyob ib pliag zoo li cov maum npua es kws kws me nyuam pheej no rau ub rau no li. Tiam sis koj mloog mas yeej mloog tsis tau hais tias xyov yog ib tug los ob tug li, hnov mas luaj zaj luaj zus ntxhe ntws puag nram kwj ha tuaj xwb. Ces Lauj Tuam thiaj hais rau ob tug hluas tias, ob tug hluas lauj, peb tsis ua zoo saib, peb tsis txim txiaj, tej zaum peb tua raug tim tswv xeeb teb xeeb chaw lawm los yog tua raug tej nom tswv nyob teb chaws no lawm, mas hmo no tej zaum yuav tsis qoos xwm na. Kho neb rab phom kom zoo, tsaus ntuj lawm thiab, xyov nws yuav muaj nws xwm txheej dab tsi li, yeej meem rauv taws rau qhov cub kom loj txhob pub qhov cub ntshaus li. Ces lawv peb me kwv tij ces tsis pom qab ua li cas li no tiag, koj zaum ntsia kuv, kuv zaum ntsia koj, tsim taws loj loj rau qhov cub kom txhob tuag thiab mloog lub suab ntawd seb puas ntsiag xwb. Ces lub suab no mas dab phim nyuj vais mas thiaj yog hais tias muaj txuj tiag tiag li tej laus piav ua ntu zus los mus. Nws hloov zoj ib lub suab ib pliag hloov zoj lwm lub suab lawm, hloov zoj lwm lub suab tag nrho xwb, cuab ntua lwm lub suab tuaj lawm thiab ntag, mas ua 110 tsav lub suab li no na. Mas lawv peb kwv tij no mas ntshai thiab tsis ntshai los tsis pom qab hais li, tseem ntshai tshaj ua rog lawm thiab no los mas, yus ua rog twb tsis ntshai npaum raug dab phim nyuj vais hem no na. Ces Lauj Tuam thiaj li xav zoj tam tseeb tsis pom qab yuav ua li cas lawm ces cia niam no, kuv sim muab cov qub zaub qub mov coj los mus thov niam txiv poj yawm tim tswv li teb chaws seb puas zoo li cas lauj. No mas ib tsoom mloog sawv daws, tos tej laus hais tias yus mus yos hav zoov, yus noj hlob los kom qaij khob, noj yau los kom qaij diav es hu tim tswv li teb chaws nrog yus noj pov hwm pov yawm no los yeej muaj tseeb thiab na peb Hmoob txoj kev ntseeg. Ces Lauj Tuam thiaj li muab kiag ib qho qub zaub qub mov txhos caug ntua thov ntag, ob, niam txiv koom kuaim thiab niam txiv vaj tim tswv li huab tais tim tswv li teb chaws nyob rau niam no ntawm roob ntseg no lauj. Peb tuaj mus yos hav zoov tsis pom thiaj li ua raug, tsis paub thiaj li ua txhaum lawm. Tus tsiaj no mas peb tsis tau txhob txwv tua nws, nws yees ua tsiaj los mus twv peb rau peb tua xwb, tsis paub thiaj li tua raug nws lawm mas zaum no mas nws los mus thab peb tsis tso tseg li. Mas yog nej yog nom tswv nyob teb chaws no mas thov nej hais nej tus neeg no, muab nej tus neeg no ceev cia es txhob pub los mus ua phem rau peb lauj. Peb tuaj yos hav zoov los tuaj nrhiav noj nrhiav haus xwb, yeej tsis paub tsis xav tuaj thab plaub thab ntug los raug li no lawm. Mas thov nej tiag tiag na los nrog noj zaub noj mov ntawm no es los hais los ceev los tuav nej tus neeg no kom tsis txhob los ua li cas rau peb li. Ces thov ib puas yam tsav los yeej tsis ntsiag li thiab, haj yam quaj nrov xwb. Ces thaum no Lauj Tuam thiaj tas tseeb, ob yawg hluas, tus dab phim nyuj vais no yeej twv peb tiag tiag li ntag. Yog li ntawd twb muaj phom zoo npaum no tua twm nws thiab seb nws yuav ua li cas. Ces lawv mas yeej ib leeg nqa ib rab phom, Lauj Tuam mas nqa AK no na, ho Nkaj Neeb thiab Riam nkawd mas nqa ib leeg ib rab phom 15 teg, vim nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces yeej dhau tsov rog lawm, ua li Nplog hais yeej yug nyim xoom qha lawm ces tsis sib tua lawm ces yeej tej riam phom ntawd los tsuas tseg zov zej zov zos thiab yos hav zoov lawm xwb. Ces lawv thiaj li ib leeg ib phom ib leeg ib phom rau nram qhov uas quaj xiv nqiab nram kwj ha nrad tuaj ces koj yim tua mas zoo nkaus nws yim quaj los ze, yim tua yim quaj los ze xwb. Lauj Tuam tua muaj plaub tsib teg ho Nkaj Neeb thiab Riam nkawd los tua ib leeg muaj plaub tsib teg li. Ces Lauj Tuam thiaj, Ob, tsis tau ob tug hluas, neb ob rab phom 15 teg ko tsis muaj mos txwv hluav taws ces neb txhob tua lawm, tsam mos txwv tag. Kuv nqa tau ib npas mos txwv xav xaws AK mos txwv hluav taws hauv hnab thiab ces kuv mam muab coj los mus tua seb zoo li cas xwb lauj. Ces Lauj Tuam thiaj li muab lub npas ntawm rab phom hle kiag ces thiaj li thau kiag lub npas uas muaj 31 lub mos txwv nyob rau hauv lub npas hauv, tab sis tib co mos txwv hluav taws, lub mos txwv hluav taws ntsuab xiab xwb no na. Coj los nruab kiag rau ces Lauj Tuam thiaj teem zoo zoo ntawm ib yav cav qhuav uas ntawm ntug cub ntawd ces tua ib teg sib nthav sib nthav mas mos txwv hluav taws mas koj yeej pom liab ploog ploj ntais puag nram kwj ha, liab ploog liab ploog. Tua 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 tag nrho npas mos txwv hluav taws ntawd thiab ntag, tus dab phim nyuj vais no yeej tsis ntsia li no na. Ces thaum no lauj tsis yog cua loj xwb ho los nag thiab ntag lauj, tsaus ntuj lawm ne, ntshe 8 moos mus rau 9 moos lawm. Ces nag kom si lauj, los nag mas loj tiag tiag li no na, ua rau lawv tsev pheej suab mas npliag tag ntub ntsuav xwb, zaum qhov twg los tsis zoo zaum li lawm. Ces lawv peb kwv tij ces yeej ua lub niag tsev pheej suab siab siab thiab ces cia li sawv lawm xwb, tsis tau kev zaum li lawm lauj. Ntub dhau lawm, nkos dhau lawm, nag si laws pem tej los mus xwb. Ces kob nag no mas los loj no na, los nrog lub suab cua thiab los nrog lub suab uas tus dab phim nyuj vais quaj xiv nqiab ntawd mas tsis paub hais li. Xab xab kam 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 ib tag hmo nkaus, nag mam li tu zus tu zus, tiam sis cua yeej tseem nplawm ntws xwb no na. Nag mas poob tij tauj rhij rhuaj rau ub rau no, ceg xyoob ceg ntoo mas koj yeej hnov npaum nkaus li lov pig pig poog poog rau ub rau no xwb. Tiam sis Lauj Tuam nws mam nco dheev txog tias, Ob, tshuav peb lub mos txwv uas kuv txiv muab rau kuv, sim muab peb lub mos txwv tshuaj ntawd coj los tua seb zoo li cas xwb lauj. Ces Lauj Tuam thiaj li muab peb lub mos txwv, mas peb lub no mas yog mos txwv AK xwb na, tiam sis nws yog peb lub mos txwv tshuaj lawm. Vim li cas thiaj hu tias mos txwv tshuaj? Peb lub no mas yeej hais lo lus tsis tsis mloog hais tias peb lub mos txwv no mas yeej muab so poj niam cov ntshav los yog cov khaub ncaws es nyob nruab hlis ntawd lawm no na. Mas hu ua mos txwv los yog riam los yog dab tsi los xij, koj muab so rau hom li no lawm ces tua lawm ces dab phim nyuj vais los tseev yog tus neeg khoom, tus dab khoom li, tua ces yuav tsum raug xwb xwb li no na. Ces Lauj Tuam thiaj muab peb lub mos txwv ntawd ntsaws kiag npuaj kiag rau hauv phom nrov nreeg, ces nta kiag phom ces nqa kiag thawj thawj teg tua rau nram qhov lub suab quaj tsis ntsiag nram tuaj. Thawj thawj teg nrov poog no tag nrho xwb ces quaj ib suab loos nkoos nrad no na, nrov no npaum nkaus li cov dais uas koj xuas ib roob taus rau sawv tsees tuaj mos yus ntawd ntag. Ces teg thawj phom ntawd tag nrho ces quaj lub suab loos nkoos ua nws hav vam vos nrad ces cua tu zog ntag lauj. Rov qab teg zaum ob nrov poog rau ua nws quaj ib suab loos nkoos nrad nws cua tu zog dua lawm thiab ntag lauj, ces tshuav tib lub lawm xwb ces tsis tua lawm. Tseg lub ntawd yog pom tshwm qhov twg ces mam lawg phom rau xwb no. Ces thaum no thiaj kom Nkaj Neeb thiab Riam nkawd muab nkawd rab phom 15 teg coj los mus tua dua. Ces tua twm thiab tua hem tus dab phim nyuj vais ntawd mas lawv peb kwv tij kam ib hmo ntshe yuav luag kaj ntug no na, hli poob qhov kiag lawm thaum ntawd, hli twb poob tim npoo ntuj kiag lawm ces twb yuav pom kev no los mas. Ces thaum no ces cua los mam li tu ho yeej tsis los nag li lawm, tiam sis tus dab phim nyuj vais no mas koj hnov mas ua lub suab npaum nkaus cov txiv thais liab sib tog mas ua mas nkhooj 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 tag nrho mas tiam sis nrawj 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 xib qag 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 no tag nrho xwb mas tsis paub hais li, ua suab mas xiv nqiab npaum nkaus lub niag qa mas khoob loj li loj xwb lauj. Tib pliag ntshis pom kev txoog xwb ua cas nrov tsuag no pem lawv qaum tsev, nyob nyob nrov tsuag no pem thiab ntag. Vim hmo ntawd los nag ib hmos ces tej nplooj xyoob nplooj ntoos los yeej dai lwg dai nag ntau heev ces yog muaj tsiaj ya saum tej nplooj xyoob nplooj ntoos xwb ces yeej nrov tsig tsuag rau ub rau no xwb no na. Ces nyob nyob pheej hnov nrov tsuag rau qhov, nrov tsuag rau qhov zoo nkaus los ze zus ze zus ze zus li lawm ntag. Ces kiag pem lawv qaum tsev muaj ib tsob toos laj luaj nkaus ncej puab nyob pem thiab. Nrov tsuag tib plhaw nrov npawj no rau pem tsob niam no toos laj pem ces lawv sawv daws mas tsa muag ntsia ua cas yog tib tug txiv cuam dub nciab. Tiam sis ib tsoom mloog sawv daws, cuam mas tsis lam yuav nyob saum qaum ceg ntoo li na, tsawg tsawg tus xwb. cuaj mas feem ntau yeej dai hauv qab ceg ntoo xwb. Tiam sis ua cas tus ntawd es ho tsis dai rau hauv cov qab ceg toov laj, zaum tib pees dub nciab saum tus qaum ceg toov laj ntsia ntsoov lawv, qhov muag liab ploog, kaus hniav plaub tug kaus los yuaj dhos daws hauv siab liab ploog cuag cov nas hooj twm xwb ntag. Tiam sis tus cuam tiag tiag mas hauv siab tsis lam liab li ntawd li no na ib tsoom mloog sawv daws. Thiab cuam mas caj npab tsis lam yuav ua thi zim dawb paug li ntawd, tiam sis tus ntawd mas ib sab caj npab no mas ua thi zim npaum nkaus li cov thi riam peb lub thi khaub zeg nws sab caj npab dawb paug li ntag. Mas tseem tseem tus ntawd mas yog dab phim nyuj vais no na. Ho cov plaub mas ntxhib ntxhib tas zog, ntaus yim zoj npaum nkaus li cov zes khab txoob es koj mus tho txoob xwb ntag. Ua cas yuav muaj ib tug txiv cuam sawv ntxov tag npaum no es los mus xauj peb ze npaum no li. Tses khw li ob tug hluas tus no mas tsis yog cuam lawm na tus no, tiam sis thaum ntawd mas lawv sib de thiab sib ntxhi xwb no na, tsis tau luag hais lus nrov li. Ces Lauj Tuam yeej paub hais tias tus no mas yog dab phim nyuj vais lawm, tiam sis kuv yuav tsum tseg kuv lub mos txwv no txhob raws maj tua. Cia kom ob tug hluas muab nkawd ob rab phom coj los mus tua twm tus dab phim nyuj vais no ua ntej saib nws khoo npaum li cas tso. Ces thiaj li ntxhi rau Nkaj Neeb kom Nkaj Neeb tua, ces Nkaj Neeb nqa loo rab phom 15 teg rau, teg rau ua nws tus txiv cuam ntawd fiav si rau tus ceg sab tod lawm. Rov qab tiaj ntiag tus ceg sab tod los tsaws nkaus zaum ntua rau saum tus qaum ceg txoob ntag, tus kav txoob zaum tib pees saud ntxi ntxi kaus xwb thiab ntag. Nkaj Neeb rov qab nqa loo nrov npiab rau fiav si sab tod ua nws ceg toov laj co nto xwb. Fiav si sab tod rov qab los zaum tib pees kiag rau saum tus qaum ceg toov laj thiab. Npab, cas tus no yuav mus khoo ua luaj li. Tsis yog cuam lawm tus no na, tseem tseem dab phim nyuj vais cuam ze npaum no tib phom rau xwb kiv luas pem lawm. Ces tus kwv riam ntawd nws thiaj li nqa loo nws rab 15 teg rau tsom ncaj ncaj npiab rau thiab ntag, fiav si rau sab tod kiv loo rov qab los zaum tib pees saud dua lawm thiab. Ces Nkaj Neeb thiab Riam nkawd tua ib leeg ntshe muaj plaub tsib phom ntxiv thiab mos txwv yuav tag tiag lauj. Ces thaum no Lauj Tuam thiaj li hais rau nkawd hais tias ob tug kwv tsis tau na, yawg khaub yawg tsuag qiv kauv txhais tig kaum vaj xwb. Cov laus mas tsis tau luag tias mus tsev no na, lawv tias tig kaum vaj xwb no na. Ces lawv peb me kwv tij yawg khaub yawg tsuag ces tsis quav ntsej tus cuam ntawd nws zaum nws saud, ceev nrooj los mus txog ntua hauv kwj ha no nyuam qhuav hais tias nce rau saum roob thiaj li ze no xwb. Tiam sis twm twm ntoo saud tuaj ua nruj nrawj nruj nrawj saud tuaj npaum nkaus li muaj neeg nyob pem hauv ntej lawm thiab ntag. Ua cas tus dab phim nyuj vais no yuav mus heev tag npaum li no li. Tsis tau nyob pem lawm, raws kwj ha xwb, nyuam qhuav taug kiag kwj ha nram hav xwb txawm siv xuav xuav kauv nrad tuaj lawm thiab. Tus dab phim nyuj vais no tsis tso peb tseg na. Kav liam zoo li cas los puam chawj peem mus, mus qhov no rau nrad txhob txwm mus nram qhov xuav xuav kauv nrad tuaj seb puas nyob nrad ntag. Nyob ces lawg phom rau xwb ntag, ua cas tus tsiaj no yuav mus thaiv peb kev tag npaum li no li. Ces lawv peb me kwv tij ncaj nraim los txog ntua nram no ces yuav muaj dab tsi, tib tug txiv cuam qub xwb thiab no tiag, zaum tib pees saum ib tsob nyuag ntoo tsis tshua siab pes tsawg nyaj tsuas txij li ru tsev. Zaum tib tug saud ces ua cas yog cuam tiam sis ho xuav xuav kauv li tib neeg no lauj. Tus dab phim nyuj vais no mas heev tiag tiag li lauj. Ces thaum no Lauj Tuam thiaj li nqa loo nws rab phom uas muaj lub mos txwv tshuaj nyob rau hauv no na. Ces Lauj Tuam tsom ncaj ncaj rau nruab tsov ces xuas phom AK tua ne ces muaj zog thiab lauj. Pag nkig nkuav rau ua nws rhij rhuaj loj tauj poob nrov poog sab tod lawm. Lawv ncaj nraim mus txog ua cas poob tib tug khwb rwg ntxiv. Ces ob tej laus yeej cav ua ntu zus los mus hais tias, tsiaj hav zoov yog koj tua es poob ntxeev tiaj mas thiaj yog tsiaj na, tus twg yog poob khwb rwg ces tus ntawd yog dab phim nyuj vais ntag. Ces lawv yeej tsis kov li no na, yeej tsis tau luag xuas tes kov xuas phom kov xuas pas taum yeej tsis kov li. Ncaj nraim lug kiag tus dab phim nyuj vais ntawd pem taub hau los mus ces lawv peb me kwv tij ces ceev li ceev los mus tsev lawm xwb. Ces thaum lawv los mus poob plaws rau poob nram yuav luag tshwm luag teb los, yuav luag tshwm luag teb xwb ces tus dab phim nyuj vais ntawd mas xyov tuag lawm los tsis paub li. Lawv yuav luag tshwm ntuag teb xwb ces tuaj kiag ib nthwv cua no na, lawv lawv qab, txias zias nplawm ntws tshuab nrov vwg dhau plaws xwb ces ua tuaj cua ntxiag dhau plaws lawv lawm. Npaum nkaus leej twg tso lub kis cua loj loj rau yus xwb, ces ua nws ntsis ntoo mas yeej co qig txoog thiab no na. Ces lawv dhau plaws rau hauv luag teb, rau hauv qhov do ces nqis nroos pem luag teb los mus txog kiag nram tsev teb no ces tsis khwj lauj. Npaj khoom mus tsev koj niam no xwb ces lawv cov poj niam me nyuam thiab lawv ces cia li tu nra ces niam qaib txiv npua ces yeej tsis khoom cab li lawm no na. Ncaj nraim los mus tsev tab tom tav su dua thiab ces los nkaus nram zos no tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag, neeg mus liaj mus teb tab tom los zom zaws. Ces mam los hais rau kwv rau tij rau niam rau txiv ces twb tau ntshe muaj li peb plaub hnub tom qab, lawv sawv daws mam li rov qab tuaj sib pab ua luag mus sib cog coj cov niam qaib txiv npua, ntaus nyuj ntaus npua ntaus qaib tej no pem teb los mus tsev. Ces nyob rau xyoo ntawd ces lawv yeej tseg ncua tsis mus yos hav zoov nyob rau pem lub roob ntseg pem li lawm, thiab lawv mus muab qoob loo sau los tsev tag ces yeej tseg ncua sab ntawd tsis mus ua liaj ua teb rau sab ntawd li lawm no na. Mas tus dab phim nyuj vais nyob rau lub roob ntseg no mas kuj tsis paub hais tias xyov yog tuag rau qhov ntawd lawm los xyov yog nws tsis tuag es nws khiav lawm, yeej tsis muaj leej twg paub li vim twb dhau los mus ntev tom qab no. Ces mam hnov xov hais tias cov niam no kwv tij nyob rau lub roob Tsa Tw no lawv twb khiav lawm tag. Ces cov Hmoob Vaj ho twb los mus nyob ces cov Hmoob Vaj twb khiav lawm tag thiab ces mam li muaj ib co mas cov no tsis yog puab thawj no na, cov no yog lawv hu cov I Kos no. Haiv neeg I Kos no lawv mam los mus nyob rau Hmoob lub qub zog uas roob Tsa Tw no ces lawv yeej niam no tuaj mus ua luam pauv roj pauv ntsev muag qaib muag os txog Hmoob zos ces Hmoob nug no lawv yeej hais tias lawv mus cuab raj cuab mees no mas cov I Kos thiab Daum mas nyiam nyiam cuab mees na, cov ntawd lawv hu cov mees no tiam sis peb Hmoob mas peb hu tias raj cuab chav no, los yog lus Nplog lawv hu tias raj kas npaum no cov ntawd. Ces cov niam no I Kos no lawv yeej hais tias lawv mus ua liaj ua teb txog rau tej pem thiab mus cuab mees txog rau tej roob pem los yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm no ces thiaj li paub hais tias tej zaum ntshe tus dab phim nyuj vais ntawd tuag rau qhov lawv muab tua ntawd lawm. Mas yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, txoj xwm txheej los yog zaj kev tshwm sim ntawm no los kuj yog ib zaj uas phom sij kawg nkaus thiab. Tsis hais peb los tsis hais leej twg txoj kev mus yos hav zoov lawm ces yog yus tsis muaj zoo txuj mus txog rau hav zoov loj lawm ces yeej tsis tshua tau luag no na. Ces zaj xwm txheej no los kuj yog ib zaj luv luv uas xa tuaj ntawm kuv tus yawg laus no thiab xwb es nws kuj muab sau tsawg tsawg li no tuaj xwb, nws hais tias yeej ntev thiab tiam sis nws sau cov ntsiab tseem ceeb li nws paub thiab nws hnov tej laus piav rau nws tuaj rau kuv tham xwb es kuv kuj muab tham los mus xaus li no. Es vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog sawv daws, nej kuj niam no yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus mus lawm yav tom ntej, kuv tus kheej los kuv yeej yuav maj mam nrhiav thiab tshawb fawb kom tau tej keeb kwm zoo zoo li no coj los mus tham rau peb mloog tsim kev lom zem ua ke thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom mloog uas nej tseem ua lub siab ntev caum nrog kuv mloog cov xwm txheej ntawm no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab peb mam los mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug ntau.